Marianne. Victime au cœur blessé par les flèches d'Eros. Lorsque tu fatiguais les échos de Naxos, ce bruit de tes sanglots, douloureuse Ariane, pâle, le front caché dans ta main diaphane. Que le jour traversait de ses roses rayons, savais-tu que, vainqueur des lions, couché sur l'éclatante échine des panthères, Lysios, qui préside au terrible mystère, aux noirs enchantements de l'ivresse et des vins, s'avançait, jeune homme au très fier et divin, le doux efféminé qui naquit dans les flammes, courageux comme Hercule, et beau comme les femmes. Oh, dis, le savais-tu, dans ton lourd désespoir, tes yeux qui s'égaraient sur l'abîme pour voir, fuir au loin le vaisseau du perfide Thésée, tes grands yeux brillaient une amère rosée. Avait-il vu le Tyrse apparaître joyeux, devant l'adolescent fils et frère des dieux? Ton oreille avait-elle entendu les cantiques, hurlés par le troupeau des femmes frénétiques? Ouais, tes bras dans les airs tordus, étincelants, comme deux cols de cygnes, énervés et tremblants, s'entr'ouvraient, et bien moins dans la morne attitude, de la menthe troublant de cri la solitude, que de la fiancée en cet heureux instant où s'avance l'époux jeune et fort qu'elle attend. Tu pressentais déjà son heureuse arrivée, ta gorge palpitait, doucement soulevée. Par l'espoir confiant de bonheur inconnu, souris maintenant, ce bonheur est venu. L'amant est près de toi, le voilà qui t'embrasse, et de Naxos au mont ténébreux de la Thrace, l'hymne éclatant résonne et trouble l'océan. Chantez, Cypris, chantez l'amour, Iole Pan, ô mon âme, Ariane errante et tourmentée, tu frappes aussi l'air de ta plainte irritée. Rassure-toi, bientôt, messager gracieux, l'auguste espoir luira pour nous du fond des cieux. Tu salueras bientôt le retour de la joie. Bientôt, pendant la mer orageuse qui ploie, sous le pesant navire, apparaîtra le dieu, tranquille et triomphant, dont le charmant aveu ranimera ta force éteinte et ta sauvage énergie. Ariane, en pleurs sur le rivage, dolente, solitaire, interrogeant toujours le gouffre où disparut l'ombre de tes amours.